Меня хангала солухугар тустуга ого спортивная школата, аллара бестяка маньятах база тигар ухусилин тустул агарин ситилахти гулетен келле. Бүгүндерге лагер ухус сезонун түмүктөте. Бусайин ухус сезон устата лагерга сүйстен тахсага жарктанан сынянан аста. Меня хангала солухун тустуга ого спортивная школата нулеттере ухусилин маньятах база тигар тустул агарин гулетен. Ухус огону сүймерден тусту хапсага албастарын бахлырга уретен итен. Элбегатчаты спорт бүкөрүңнергер уйяллар. Бусайын лагар үз сезону стата сүйстен тақсоғыны қабан оғылар біремелерін тұхалақтыға тараларығар сыңнялыңдарын жарықтарын тенге жөрелен, ұлу сарас нелектерін оғыларын түмтілер. Лагарға оғылар күнге үсте-күсте ажарығы астылар. Хеттаға тұрамыд, офсай зәрәткен орабыд, онтан күніс. Бу сезонга лагер лехеттери республика аттахтарын биллер спортсменнарынгыран опыттах тренердер оголорго жарыктары мастер-класстары ытан бейлерин приемнарын көрдүрдүлөр. Барыдагына бу спорт колокторунан абы жандар. Анан бу манна гүлүй камсы жаллара механа бар на үчүгөй онна тохтахча коюбу манна сетийлеп болуктун жеп. Оғылар сайынғыл ағырға сылжан аны келер өрекчылығы ұрытылығықта құрықтығылерге білімненді. Хайынғыл ағыр бүгін тұстарға ұстарттығы көмілер. Хайын қайдақ жарықтан мұқыттан тұлықта. Оғылар сылы әргетші жарықтанан республикаға Дальный Востокқа Россияға тие ұтылар күріқтерге күттіғықтыра. Бүкіндерге тұстуыз қолытын етілләтшіті Россия сүймердемет қамандатығыр кербет Алеша Копылов, андойды күріқтегетер күттарға бәлеме ағыр. Тренерден Яков Филипповтың алушты қораққа ұзбордан алынлар. Бұл бұл Беги волбут, королицейн, юриначте, Алеша Капулов, бастантурар, билигин, алушта, озборга, хайдар, вот, боннабу, буй, атрджагайн, судьбе, агус, одуткиннергар, сарая, коракка, чемпионат мира, катары, тюналтыкиля, билен, нейдер. Ухи сезонны оғылар үрдікі мастерства сколатын кейн салатыгар көбірге жарықтан бұттар. Лағыр үрдік тәрәхіндер түкірілі әбет. Манық сүрді ұлған тағымнақ тәрәхіндерге оғылар сайданлар сөдіңаны үрдік сетейлеріге тейдіндер деймет әрін әбет, онына тәті әбет. Маньяттақ керай алғалақ себехе салғыннақ сире уота әдер спортсменларға күйі оғу әрчемебен сетейге жұлғаларғар төхі болла. Зоя Герасимова, Саха телевидениеті, мен хаңылас.